Madoda sabelani. Ah madoda, konakele phi na? Batsho isanxo sesikhala ababhinqileyo, iinyembezi zimpompoze kwamanzi engxangxasi, zitheleka ngamandla kwesitshi semvula, iintliziyo zingamahlwili, ikrunekile imiphefumlo. Ilikrozo imingcwabo kufihlwa abasetyhini, madoda kwenzeka ntoni na? Umxhila njani umntu obhinqileyo? Ukhupha ibhozo umtsho amanxebanxeba lihlokondiba umshiye edunduluzile. Usithetha hambi isibindi sokudlwengula, wolole isandla utsho ukumbetha, madoda uphi undonakele? Oodadethu baphila ubomi bentshontsho, akumnandanga le meko kubo ikrakwa kwincindi yekhala kuba amadoda bekumele bayabakhusela, abadontsela amanzi okusela, ayabangcungcuthekisa. Sebemane ukuthi madoda sabelani, kuba ntlandla lo madoda bebakhusela abafazi, ebaphatha okweqanda. Kuthi naxa kukho indoda ithile ephambukileyo, kubizwe amanye kuhlalwe kuxoxwe, izinto zibuyele eziquleni. Masibuyeleni kundalashe madoda, singavumeli bugqoboka bugqime iingcingo zethu. Le nqwelo sihamba ngayo iyaphambuka. Bathini na ookhokho xa kunje? Masisive isikhalo sababhinqileyo, sibakhusele, sibonwabise, bakhululeke, bachwayite, kube yiloo nto. Sabelani bobhuti, bayakhala oosisi. Sabelani botata, ziyakhala iintombi. Madoda sabelani, madoda sabelani, bayakhala abafazi.